Олғаннарны хазых чуртасха кӧніктірерінде кросс чӱгӱрері иң килістіре спорт марығлары. Аннаң чылның ноо даа тузында айғазарға чарир. Ағаа хоза ол кӧп ле хорадығ кирексібинче. Пии аймааның ӧӧн стадионында кӱс сыназарға тоғыс школаның ӱгренҷілері чыылысханнар. Прай 100-ке чағын кізі. Иң кічіглеріне 12, улуғларына 18 час. Чӱгӱрер дистанцияларда пасха-пасха, 500 метрдең пасти 3000-ға читіре. Ӱгредіг чылының спорт календарында пу иң пастағы марығлар. Тігі неделяда пазох иртірерлер пеший туризмнің. Вот. 27, 28, 29. Вот. А чыл ибіре иртірерлер пістің и волейболдың, и мини-футболдың, и баскетболдың марығлары. Часхыда идӧк иртірерлер, 9 майға идӧк кросс полар, мындағ ох лёгкий атлетиканың. Кӧп марығлар, но пу пастағы марығ пістің. Аалдағы оолағас-хызыҷахтарның прайзының на спортнаң айғасчаң оңдайлары тиң нимес. Хайзы школаларда пу тусха читіре спорт заллары чоғыл. Андағ даа полза, олғаннар хомай нимес чидіглер кӧзітчелер. Хызыл Харасуғ аалдағы школаның ӱгренҷізі Ольга Албычакова 1000 метр чӱгӱрерінде азах миитке ікінҷізі читкен. Мин кічіҷектең ала спортнаң айғасчам, чӱгӱрерге хынчам, футболнаң ойнапчам. Пістің школада спортзал чоғыл, піс тасхарда хысхызын даа ойнапчабыс, піске аны маңат. Хысхызын грипптең ағырбинчабыс. Пістің школада спортзал чоғыл. Вот анаң пістің хомзыныстығ. Прай мел уроктарда апарчам тасхар. Актовый залда анда ойнап полбассың. Уроктар иртірерге аар. Андағ оңдайлар полған полза, пістің олғаннар ещё мының артых кӧзідерҷіктер пу марығларда. Чиңісчілерге паза сыйыхтығ орыннарға турысхан спортсменнерге аарластығ пічіктер паза медальлар пирілген. Амды олар Пии аймааның піріктірілген командазына кірчелер. Серёдкина Вика пу чыл первый, пастағы орын ап алды. Пасха чылларда то ікінҷі орын, то ӱзінҷі орын ап ал турған. Пу чыл пастағы орынға сырыныбысты. Главный судья теен 28-те республиканский соревнованиеларға парыбыс. Вот, а теен Виканы ол соревнованиеларға тимнирге. Республика синінде кросс чӱгӱрер марығлар пу айның 28-ҷі кӱнінде Алтай аймаандағы Хызыл Чазы аалда иртер. Пу кӱннерде Пии аймааның піріктірілген командазы анда аралазарға тимненче.